Khatkhati police arideng 363.17 grams drugs pen inotabang phu kachingnang. Arkoini phai kep arni anarlo por phai krehini rachi tema por malom Khatkhati police station ke parlo Janak Pukhuri angkang malom joy pen anti drugs atumla pen C20 BNCRPF UC Chetaravi Gil AW SDPO Bokajan OC Khatkhati lapen Raikom Sai Khido Anchelang si ihumagari number AS01 AA3848 along Khuruk Dunsi Homing Koiraner Kep Sabuna Homalong Kithavet Pangrumpet grams 363.17 drugs ke ongdung nepdun long cheklo labang so drugs asai ke kleman lang kachingnang check abang khwamen lake Sabir Ahmad Arta Thomke Brahini Asar Buramen Karlitang Jalal Ahmad Arong lake Chaparmukh Town PS Raha Pusi Pangthek Ponlo labang so kachingnang abang khwa phan ketar lip thujia phan non mat SDPO Bokajan Jondas tum chepari deng ponlo Soil conservation along lealong athengpi rocking hulap Dilai along soil conservation along lealong athengpi rocking hulap amampate angta chethekdun long lede Dilai National Highway 36 atowar piakung along kepanong tang soil conservation along lealong kedo athengpi mate sikona thengpi ajojo thengpi kang huatum rock pon lapta soil conservation along sai ke klematum chethekdun long lede Isi kemang humeme alambang ke soil conservation along athengpi Rocking hulap sai ke klembang phuatum dokok angbong thengpi ke pa rock long lap ke soil conservation along sai ke klema bang phuatum ta sai ka cheklem kle onga potma mate thengpi kang huatum along kopine ka cherap doma puta arjumeme lasila bangso soil conservation along le along thengpi ke pa rock long le de je phanche rock to katum pen ningje pon Kedam tangarni Karbi Lokecharli asong Bokajan District Committee atum pensitame labangso soil conservation along le along athengpi ke rokla papu thak pherang ke thengno paklang ponno bonta pini arni anta soil conservation department pen thangnat alam theta ave Phuluni constituency APHLC atum pen pherang ke amai kangni pon Kedam tang arkoini phainer kep arni amreng constituency ke parlo rongkhelan wanpung lapen Samatan Ahawaralong Rat Pen Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Angbong Chingki Chethan Amai Kepalo Ponahot MP Horen Singh Bepen APHLC Amai Puje Aikatharaphan Lucifer Pupen Chenglok Meme Hinono Alampen Kepangbar Ponaputhak Phuluni constituency APHLC Atumpen Ningkang Samse Chepaklang Pon Ahok lo APHLC ke 2019 21 January acek lo pense political party amhang pathekla lapen non pu sitame MP ta chedanun lo lapen MLA ta chedanun lo non MSC ta chedanun lo sitame radatum nang pahai hela lapen ke non tim Karbianglong manang te BJP atum ke sarkar si cari bom lo lapen alang itum isu bangke puriborton pulo hala bangso puriborton amen pensi Pini Karbianglong lapen Assam India long sitame labangso political power aja kongke alang nitum jelong lo puludang te Karbianglong labangso autonomous council along cepa hempuke kumat lo puludang te BJP sarkar tum lapen kumado CM puludang te Tuliram Ronghang lapen MP malo pulong te Horen Singh be alang nitum si BJP sarkar tum si cari lo puludang te Alang nitum BJP atum si labangso kacing thuramu ana bangke claim nang po pulo dangte non APHLC ga hilang ko som si development akame claimun po lada khan lo difference bangke lasi nang nitum labangso kacing thuramu sitame claim pon pame jia phamsi nilitum Phuluni constituency CCA PSLC constituency committee pen bangke nang litum lapen la so long people si non putar puchi o ha hede do lang lita Lapen ke people si aprana muida ne kinang chodo bolong de chipi jipu people lo alang li non pota chipi ai hedet ke lase alang li tum CM Tuliram Ronghang lapen MP Horen Singh be sitame lapuson Karbianglong akar I amen pen Karbiak hei madang te litum inglong so hei pan kachong thui chot ke ali abelu nang litum ke bang jarnia bangke ran tum ke nang chini pamelo nang litum ke kacobaya bang pulo rada pan ke pamanghu alidar siplo nang litum ke lasi nang litum labangso aparman ke non apor dolang labangso CM dapen MP abang ke arpu ben jeura
labang sokar biang long an si helakar iya bangke nang litung autonomous state putha ka bangle central gov state gov